Руль умӗнче чи кирли тимлӗх. Ҫак паха ене ҫул ҫинче пӗрремӗш вырӑна хуракан, ҫынсене кирлӗ ҫӗре кӗске вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшакан такси водителӗпе ҫӳреме вара уйрӑмах кӑмӑллӑ. Федераци шайӗнчи Раҫҫейри чи лайӑх таксист конкурс кӑҫал Шупашкарта ҫурла уйӑхӗн 14-17-мӗшӗсенче иртет. Ку тӗлӗшпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – пассажирсене илсе ҫӳренӗ чухне хӑрушсӑрлӑха тата пахалӑха пысӑклатасси. Чӑваш Ене Раҫҫейри таксие аталантарас енӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳ канашӗн председателӗ Ирина Зарипова килсе регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулчӗҫ. Республикӑн транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗпе Владимир Осиповпа Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва ирттерме ирӗк паракан килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Спасибо. Автомобилистсем ӑмӑртусене хутшӑнса водитель ӑсталӑхне, руль умӗнчи яваплӑха ӳстереҫҫӗ. Ку пахалӑх куллен ҫула тухакан кашни водителе кирлӗ. Ҫак конкурсра 2022-мӗш ҫулӑн чи лайӑх таксистне палӑртӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ӑмӑртӑва вӑхӑтра ирттереймен. Пурӗ чӑваша 32 регионти ҫӗнтерӳҫӗсем килӗҫ. Тӑван республика чысне Артур Михайлов хӳтӗлӗ. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков.